Yn y s a ch. Sach. Yn y sach. Dyma'r trydydd llyfr yn y cyfres gwyrdd. Okay. So'r geiriau tric a chlic ni yw oes. So pryd mae o a e gyda'n gilydd, mae'n neud yr sŵn oi. So oes, oes. Dy oes, does. So'n tebyg i oes, dyn ni jyst yn ychwanegu'r sŵn dy, a mae gyda ni dy oes. So oes, does, a dyma fe Mair. Okie cokes? Fab. Yn y s a ch, sach. Oes m-och, moch yn y s a ch, sach? Oes h-et, het yn y s a ch, sach? Oes cath, cath yn y s a ch, sach? Oes bag, bag yn y s a ch, sach? N ac nac oes. Does dim yn y s a ch, sach. O, dyna sach. Mae'r s a ch, sach yn w a g, wag. O, does dim byd yn y sach. Co, mae'n wag. Diolch guys, hwyl!